Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq. Isiginnaartut sinerissatsinni maanilu Nuummiittut KNR2-mut isiginnaarluarisi. Ullumikkut tallimanngortoq Danmarkimi aallakaatitsinissatsinni malinnaaffigisassavut siulliit tassaapput GSS hold 1 aammalu TVK Tasiilaminngaanneersut. Maani nikorfaqatigissavara uani unamminermi misilittagartooq volleyballimut Kangaamiuninngaanneersoq Mika Olsen. Mika, tamassa. Qujanaq. Mika, siullermik uunga qanoq unammersuarnermut piareersartiginikuuisi, KTVI eqqarsaatigalugu? Siullermik immaqa eqqaalaarnerusinnaavakka arnat taakkua naammalluarnerugamik angutininngarnik, taakkua annerusumik uanga samminerunikuuakka, taava taakku assut piareersarluarnikuupput. Aamma taakkua sivisuumik holdeqatigiinnikuugamik, tassa inuusuttuaraasut aallartinnikuuakka arnat 2005-imi. Taava ingerlarusaartuarlutik ilinniariartarlutillu allanut nuttarusaarlutik. Taava massakkut ukiut 11 matuma siorna holdertik ateqqikkamikku massakkut taava assut pitsarujussuupput. Angutit eqqarsaatigalugit ilinniariartoqartarnera aamma apeqqutaaqataalluinnarunguatsiarpoq. Ilaatigut massakkut immissinnut avissaaqqalaartarnissinni. Suu, assut taanna ukioq manna malugivarput. Imaat. Ikittuararsuulluta Kangaamiuni sungiusartarpugut angutit. Ilaanni sisamaannaalluta, ilaanni tallimaannaalluta, ilaanni marluinnaalluta, taamaarusaarluta. Taava maanga tikikkatta ilassagut aatsaat tamaasa ilagileratsigit. Taava holdi aatsaat aamma misilillugu qaqiniarnalaarpoq assut inissinniarsarinerput. Kisianni KTV-mi taamaattarami inissikkaangami tassa sukakkaluttuinnarluta pisaratta. Aasiit ukioq manna taamaappoq aasiit. Uku soorlu ippassaq maani illoqarfissuarmi 17.000 inulimmi sungiusarfissarpassuaqarpoq hallini soorlu GSS-ikkut uku eqqarsaatigalugit. Ilissi Kangaamiuninngaanniit massakkut 300 missaani maani inoqarpoq. Suu. Sanilliutissagaanni innuttussuseq ippassaq unammilluartorujorujussuuvoq GSS hold 1-iinut. Femte sættimi aatsaat unammineq naammassillugu. Suu. Qanoq ittarpa soorlu taamatut ilissinninngaanniit periarfissarissaarnerusunut taamatut naligiilluaraangassi? Tassa imaat volleyballimi una apeqquterujussuusartoq aamma psyke qamuuna nukittuneq. Tassa taanna pigigaanni taava imaat illuatungit tiguaraanni taava qamuunalu nukittugaanni taava ingerlalluarneq takkuttarami. Tassani. Taanna assut iluaqutigisarparput uagut. Sungiusarnermi soorlu immitsinnut tikkuartuunneq suaq atortarparput uagut Kangaamiuni. Ima taava arrattoqarani imatut qamuuna nukkassarlugit assut pisarpagut tassa aallarteqqaaraluaraangatalu. Taamaakkami ima tassuuna iluaqutaasorujorujussuusoq. Taamatut imaattoq. Uagut hallerput ukioq ataaseq sinnerlugu matoqqagami. Aap. Taava januaarimi aatsaat ammarluni. Taava piffissaq sivikitsoqarsoq aamma sungiusarsinnaalluta. Siorna katersortarfimmi sungiusarlutik. Sungiusartarluta aamma angusarissaarpugut una siorna arnat finalerput aamma siorna. Aamma ukioq manna ilimanarluinnarpoq taanna. Tassa, tassami immissinnut amerlanngikkaluarlutik ilaatigut oqarputit angutit marluinnaallutik ilaannikkut sungiusartarlutik, kisianni nikallujaanneq taanna pigivarsi. Suu, tassa nikallujaarusaarluta ingerlarusaarneq taanna iluaqutaasorujussuusoq. Arnat Aamma iluaqutigivaa tamanna. Tassa ukua unammisut malinnaaffigisassagut GSS hold 1 taavalu TVK Tasiilaminngaanneersut. Tassa ippassaq TV-mi isiginnaartut TVK-kkut malinnaaffiginerani neriorsornikuugassi kanna normu 6-imi kiatilik Joshua Jørgensen nasaqartoq ippigilaarnikuugakku aperissamaarakkit, tassa oqaloqatigatsigu oqarpoq, tassa nujaarunnersaqarami, taavalu aamma taanna qatanngutinilu pigisimagamikku. Siornaakkunni PVN-imi klubbeqartarsimavoq, maanna aatsaavissuaq TVK klubberalugu unammersuarluni. Una volleyballimi malinnaaffiginerani ukiut kingulliit appariartuaarnera oqaatigineqarniartartoq, illit qanoq malugisimaviuk, Mika? Tassa malunnarpoq taanna. Tassa siulersuisoqarniarneq taavalu sungiusaasoqarniarneq apeqquterujussuusarami. Tassa siulersuisoqarpat taava aatsaat klubbi ingerlasinnaavoq. Taava sungiusaasoqarpat aatsaat sungiusarneq kajuminnarnerusarpoq. Taamaakkami tamakku apeqquterujussuusoq. Tassa aallakaatitsinerput aallartinngitsiartoq oqarputit 1992-imiilli nunatsinni pissartanngorniunnermut peqataasarlutit. Taamanikkuminngaanniit massakkumut unammeriaatsit assigiinngissusaa qanoq mikigatigiva? Tassa imaat inatsisit nikikkiartuaarusaarneranni naleqqussariartuaarusaarluta. Taavalu sungiusariaatsit immaqa allanngoriartuaartut eqqarsaatigalugit volleyball massakkut siuarsimalaartorujussuartut oqaatigisariaqarpoq. Immaqa sungiusartartut toqqat makku nutaannginnerumaat eqqarsaatigalugit nutaallu. Tassa siuariartortorujussuuvoq oqaatigisariaqarpoq. Taava taamanikkut aallarteqqaarnitsinninngaanniit sakkortunerunartorujussuupput massakkut. Imaattoq periutsit. Pointinnanniarneq eqqarsaatigalugu massakkut soorlu ajornannginnerusoq siornatigut eqqarsaatigissagutsigu. Suu, siornatigut tassa saavigaanni taava tigoqqikkaanni illuatungaanut saaveraanni taava illuatungaata iluatsikkuniuk pointinnanneq ajorami. Taanna taama sivisoorujussuanngortarluni taamaalilluni. Taava massakkut ajutoortoqaanga pointinnattarluni 25-imoortalerlutillu. Assut taanna takkuteqqaarmat iluartorujussuuvoq sivikilliallanneralu malunnarlu. Tassa siornatigut immaqa nukippassuit atorneqartarput pointinnanniarsarinermut soorlu massakkut TVK-kkut saaverput taava kukkuppata pointinnannatik kisianni GSS-ikkut saaveqqaassapput. Suu, tassa taamaappoq. Sivisoorujussuanngortarput taamaalilluni. Ukioqqarujussuit volleyballimi ingerlataqaruit. Sunaana immikkuullarissutigigaa uuma timersuut? Volleyballi immaqa soorlu oqareersunga psykerujussuuvoq qamani. Atuassaavoq. Tassa soorlu malunnarpoq ippassaq uanga sungiusakkakka sakkortuumik pigakkit taava nipaarutivillutik nipaarupput. Taava AVM-imoornitsinni. Taava imaat oqaaseqanngivillunga sivisuumik. Taava nipaqanngillat tamarmik. Taava kisianni nipera tusaaqqikkamikku qiimmallutik aallartikkamik. Tassa taamaakkami ila aqutsisoqarani aamma ajortorujussuusarami. Taamaakkami psykerujussuarmik oqaatigisariaqarpoq. Ukua qernertunik kiatillit isiginnaakkagut, TVK-kkut aamma takusinnaavarput aqutsisuat arsaqataajutigaluni aqutsivoq. Taamatut arsaqataajutigaluni aqutsineq qanoq aamma nukinnik atuutigisarpa? Tassa eqqarsarluarlunilu piareersarluarsimasariaqartarami taamaalluni. Immaqa kisianni tamarsua akisussaaffik tigummisariaqanngilaq aamma anføreqartarpoq. Taavalu bænkimiittut. Tassa tamarmik akisussaaffeqartariaqarput aamma. Taanna nalunngiinnartarpaat. Ippassaq ilaatigut AVE-moornissinni oqaatigivara tassa misilittagartuususi Alipaarlu. Tassa ukiorpassuit ilisarisimasimassaasi aamma taamatut unammisartutut. Aammali inuppassuit nalaattarsimassavisi takkuttut ingerlaqqittullu volleyballip silarsuaani nunatsinni. Suu, tassa ilai iluatinnaruttorlutik uniinnartarput immaqa allamik imaattortarami soorunami soqutigisaqartarami aamma unitsittarpaat volleyballi. Taavalu aamma ilaatigut takkuttoqartarpoq tusaarusunngitsut tassami taamatut taallugit. Taava kisianni aamma paasinnilertartut qanoq imaattortoqarnerani iliorniartugut paasisarpaat. Taava tassa aqqusaagaqalaartorujussuusarpugut taamaalilluta. Assigiinngitsut. Tassa Steffen Silassen ippassaq maani nikorfaqatigigakku oqalupput tassa 80-ikkut, 87-imi aallartimmat klubberpassuit volleyballertartuusimasut, ilissinnut aamma sunniuppa taamanikkut aallartisarnissinni klubbit amerlanerugallarmata? Suu, tassa klubbit amerlasoorujussuupput taamani uanga 93-imi uanga ilaaqqaarpunga imaattoq inersimasumi. Kisianni inuusuttuaqqani 92-imi aallartillugu. Taamani holderpassuupput Maniitsumi. Tassa unammersuarneq nuannersorujussuuvoq uannut. Taamani holderpassuupput. Angutit holdi qassiunerput taamani arnarpassuillu aamma holdi qassiunerput. Taava taamanikkut inuppassuullutalu uagut aamma Kangaamiuni. Immaqa anngukkusunnarnikkaarujussuuvoq GM-imi taamanikkut. Aamma toqqagaarusunnarnikkaarujussuuvoq. Tassa holdi ataasiinnaq aallarajuttarami Kangaamiuninngaanniit. Taava tamakku sukataatiginikoorujussuuvoq aamma. Uani paani isigisarput paanimi inuit arfinillit arsarput inissisimaffeqarput tamarmik assigiinngitsunik. Suu. Immaqa taakkua tikilaartugutsigit isiginnaartut eqqarsaatigalugit. Ukua massakkut qernertunik atortut saavani pingasuupput tunuata tungaanilu pingasuullutik. Suu. Tassa siullermik saaviisarfik una. Talerpiata tungaanut saaviiffigissavaa immaqa. Taanna eniuvoq. Taava tassanngaanniit siumut ikuanitsi eqqanut to-mik taasarparput taava qeqqa tre, fire, fem, seks, taakkua. Taava inissisimasut taakku nitsisaaniittut qeqqaniittoqarput isuaniittoqarlutillu. Taava talerpiata tungaani ikaniittoq taasarparput diagonali. Taava qeqqaniittoq centeri. Taava isuaniittoq kanti. Tassa taava kivitsisartoq hæveriuvoq kisianni diagonalimiittarpoq aamma. Tassa inissisimanerit taakkua massakkut atorajuttarpaat. Taamanikkut to-hæver-systemi aamma atorneqartarpoq, hæverit marluutillugit. Kisianni taanna atorneqarunnaarnikoorujussuuvoq massakkut. Aamma nutaaliaamutinngornikuuvoq Kalaallit Nunaanni taanna. Taava tassa saavaniittut tunuata tungaaniittullu assigiipput. Suu, tassa inissisimaffitik sumiinnerlutik, forsvarissanerlutik sumi. Kantigunik. Uagut kantigut qeqqani forsvarerajuttarput. Tassa ikani isuani saassussisartut. Pissutigalugu qeqqaninngaanniit aamma saassussisinnaaniassagamik 3 meterimik taasarparput taanna. Tassanngaanniit saassussineqarpoq. Soorlu GSS-ikkut illuatungaani, soorlu eqqarsaatigalugu Nukappi Fontaine. Aap. Taanna qangali volleyballertarami aamma pissinnikkaalluni taanna atorluarneqartarpoq soorlu aammi ikani tunuatungaaniikkaluarluni taavalu qeqqani piimut atorneqartorujussuusarpoq aamma Nukappi. Taanna pikkoriffigisorujussuuaa Nukappi. Taava aamma ilaatigut ippassaq isiginnaakkatsinni ima inissisimaffinnik kukkuluttorneq pointimik illuatungaanut naleqartarpoq. Assersuilernermi arsaq illuatungaanut saavertut modtagernissaanut inissisimaneq aamma apeqqutaavoq. Suu. Tassa kukkunaveersaagassaarujussuupput taakkua. Kisianni massakkut aperisoqartalernikuuvoq dommerbordimut kina saavigilernersoq, sumi inissisimassanersoq. Taanna assut iluaqutaaterujussuanngornikuuvoq aamma. Kisianni kukkulernersugut soorunami oqarnavianngillat. Suu, aap. Taanna eqqumaffigisassaavoq. Uku massakkut unammisut eqqarsaatigalugit tassa GSS hold 1 qulakkeereerpaa finalernersartik. Ullumikkut unamminerit aamma ilissinnut apeqqutaasorujussuupput kikkut finale aappaatigussaneraat. Suu, tassa. Neriuuteqalaartukasaagaluarpugut uagut aamma. Neriulluta tamaasa ajugaaffigisinnaallugit. Taavalu akeqqatta soorlu AVI-kkut GSS-kkut ajorsarnissaannik taakku neriunaq inissinneq apeqquterujussuanngussagamik qanoq ittoqarnissaa. Tassa uani unammisut qernertunik kiatillit nalunaaqutaq pingasunut unammisussaavasi TVK aammalu unnugu uani kisianni TVK aallakaatissanngilagut GSS hold 2-anut unammisussaavasi. Unamminerit taamatut ullormut marluk qanoq pikkunartigippat? Tassa sungiusarluarsimanani pikkunartorujussuusarput taakku. Immaqa. Soorlu sungiusarluarsimanngikkaanni nukiit kissasserluanngikkaanni ajorteriataartarput. Taava soorlu ilatsinni malunnarpoq tamanna aamma. Qilusoornerit assigiinngitsut pilertarput. Taamaakkami ingammik femte sætteqattaarsimalluta ippassaq malugisorujussuuarput tamanna. Sungiusarluarsimagaluarutta soorunami iluamik malunnarpallaarsimassanngikkaluarpoq. Tassa januaari tikillugu timersortarfeeraqarnikuunngilasi. Suu. Piffissarlu sivikitsuararsuaq atorlugu sungiusarnissarsi isumagisimallusiuk. Suu. Tamanna aamma malunnarpa? Suu, malunnartorujussuuvoq. Soorunami malunnarpoq. Arnat taakku amerlanerusaramik qujanartumik iluamik malugivallaannginneruaat. Tassa uagutsinnut kisianni malunnarpoq. Ikittunnguulluta træneraangatta immitsinnut ilaanni marluk sisamaalluta unammisarluta. Aamma oqaatigilaarsinnaavara ilagisartagarput ukiorpassuarni aamma Ujuansinnguaq Kreutzmann ajoquseqqagami seeqquminik. Assut taanna maqaasinarami. Tassa ilimanarsinnaagaluarpoq suli sakkortunerujussuulluta pisimasinnaagaluartut. Tassa ippassaq unammissinni assut taanna maqaasinarami allaqqanikuugaluarpoq uani peqataasussani kisianni titaqqalluni. Suu. Peter Rosingillu inissisimaffiani atassami allaqqalluni. Kisianni aamma Peter Rosing isaasilerlugu taarsiillualaavippasippoq Johansinnguamut. Suu, tassa aamma siornatigut ilagisarnikuugatsigu. Ilaasarnikuugami kootiuanga aatsaarsuaq ilagigaluarpara. Allani. Tassa iluaqutigaaq aamma timersuutigisuttoqaanikuugamiuk taanna. Assut iluaqutaavoq aasiit. Uku arsat eqqarsaatigalugit arsaq aamma ineriartorsimassapput soorunami atortorissaaneruleriartornerput immaqa ilutigalugu. Assut, tassa siornatigut qaqortuinnaasarnikuupput qalipaateqaratik. Soorlu iluarnerulaalernikuugunarput taamatut qalipaatineriarami. Aap. Uani TVK 22 pointinik pointeqaqqapput, GSS-ikkullu 15 pointeqarlutik. Tupaallannaqqava inissisimaffiat imaluunniit? Immaqa tupaallannarpallaanngilaq illuatungaani GSS-ip immaqa qulakkeerinersi taanna piginnariaramikku uku taartissamaatit isaateqqagamikkit. Taamaammat iluamik tupaallannarpallaanngilaq. Taakku kisianni uani unammineq TVK ajugaariataassaguniuk aammalu unamminerup tullia pingasunut. Aamma ilissinnut taamatut pissanganariataassappat aamma inernerni allanngortitseriaannaava? Soorlumi qanoq TVK qasseriarluni ajugaanikuunersoq naluara. Apeqqutaarusuppoq. Kisiannimi uatsinnut ajugaariataassaguni aamma uatsinnut ajorluinnassaaq soorunami. Taamaammat ilungersunartorujussuussaaq. Tassa ukua unamminerit ullumikkut ingerlanneqartussat tamaasa ajugaasariaqarpasi KTV-minngaanniit. Suu, tassa taamaappuinnarsaaq ajugaasariaqarpagut ullumikkut. Qanormi unammisartussat imaluunniit timissinnut qanoq sunniuteqarpit, soorlu ippassaq femte sætti marloriarpasi 2 tiiminik akunnililaaginnarlugit? Suu, tassa nissunut immaqa taanna malunnarnerpaavoq. Pisseqattaarnerit allat tamakku. Kisianni kissakkaangamik assut iluatsittarpoq. Ujallu kissariaraangat malunnartuaruteriarluni. Asoorlutalu aatsaat malunnartunittoq. Tassa ippassaq AVE-moornissinni ima sættit siulliit isersimariarlutik anivutit. Aamma immaqa sungiusaasutut nasa atilaarnissaa pisariaqartarpoq ilaanni. Suu, tassa taamaalluinnarpoq ippassaq. Tassa immaqa sungiusakkat piareersimannginnerat pissutigalugit uanga isumaga sequmitallakkaluarama tassani. Taava kisianni aaqqilluni qujanartumik. Taava kisianni aamma avataaninngaanniit isiginnaalaartariaqartarami ilaanni qanoq issusaa. Kisianni tassa aamma tatigisassaapput immaqa sungiusakkat taavalu aamma qanoq ittuussusaa akuerisariaqarput inuit. Akuerisariaqaramik trænikkat qanoq ittuussusii allatut ajornartumik ingerlalluassagaanni. Taava soorlu taama misilittagartutigalutit unammineq aalajangiisoratarsinnaasumik taamatut soorlu unamminermi eqqarsarluarnissaq qanoq pingaaruteqartigisarpa? Tassa volleyballimi soorunami aamma timersuutini allani sukkasuumik iliuuseqarsinnaaneq aamma taanna qanoq piareersarluarsimanissaq aamma apeqquterujussuusarpoq. Ingammik taamatut unammersuarneq massakkut ilungersunarsisillugu holdeqatit aamma tusaanissaat pingaarutilerujussuupput taamatut inissisimalluni. Taava maani nunatsinni unammersuarneq naammasseriarpat Kangaamiunut uterussi suna suliarissamaarpisiuk, qanoq ingerlariaqqissavisi? Tassa uanga oqarfigereerpakka imaattut arnat imaat uterpata tassa ingerlanniarlugit annerusumik. Soorlu ukiamut aamma aallarteqqippata annerusumik taakku samminiarlugit. Imaat ajornalaartarami ilaanni marluutillugit sungiusarniarlugit. Sungiusarfikkut ataatsikkoortut illuatungaanut periarlugit taava illuatungaanukarluni. Inuttassaqanngippallu aamma nammineq sungiusaqataasussaalluni. Ilaanni ilungersunalaartarami tamanna. Tassa taava aalajangerputit tullianut GM-imi arnaanerusut? Suu, tassa taamatut. Unammisartuunerimmi illit? Tassa apeqqutaavoq aasiit inuttassaqarniarneq qanoq isumaqarnersoq. Kisianni aallartikkaangama aallartittarama. Tassa unissinniarunnaarlunga trænerlunga. Aammami taanna timersuutitoqarigakku immaqa aamma qatsukkallarnaviarunannginnakku. Immaqa ajaappialaruma unikkumaarpassi. Arsaaffik eqqarsaatigalugu suut tungaaniinnerusarpit? Tassa aallarteqqaarama isuani saassussisartuuvunga. Taava piumaffigineqarnikuuvunga qeqqanut nuussasunga, aamma qeqqanut nuunnikuuvunga. Tassa centerimi. Ukiorpassuit taanna ingerlannikuuara, annerpaarpaami qeqqani saassussisartuunikuuvunga. Aamma nunanut allanut unammisartuni taanna misilittagaqarfigisorujussuuara. Taavalu aamma imaat seqqulukujulernikuullunga tassa aamma kivitsisartutut ingerlanikuuvunga. Taava ukioq manna aamma kivitsisartuusussaagaluarama kisianni imaat ilaatigut arsaq toqqusaarlungalu. Immaqa aamma misilittakkakka pillugit. Taamaammat arsartuullunga aamma misilittagariga. Tassa taannaana maluginiarakku siornatigut allamik takunikuullutit ukioq manna allaannginnami tunioraasutut imaat kivitsisartutut imaat eqqarsarluarnermut susartartormaajuna. Joo. Aamma nunani allani unammisartoqarniarneq eqqarsaatigalugu taariarakku immaqa taanna tikiffigilaarsinnaavarput imaat. Ukiuni kingullerni nunani allani unammisartoqarniarneq imatut soorlu volleyball eqqarsaatigalugu tusarsaavallaanngilaq kisianni 2000-ikkut aallartinneranni, 90-ikkullu naajartorneranni assorujussuaq ukkatarineqarnikuuvoq nunani allani unammisartoqarneq. Suu. Tassa assut soorlu Arctic Winter Gamesimi, Island Gamesimilu, taava Small Nation Cupimi aamma taakkua ingerlannikuuaat. Tassa amerlasoorujussuunikuupput nunanut allanut unamminikoorujussuuvugut taamanikkut tassa nunanut allanut unammisartorusulluta. Volleyballteqatigiilluta unammisarnikoorujussuuvugut. Tassa inissat piniunnikoorujussuuvugut massakkut. Qanorluunniit ippiarnersugaa ilisimanngilara. Taamatut aqqusaagaqarsimalluni nunanut allanut unammisartuulluni nunarput sinnerlugu takutitsiartorluni unammiartortarnikuulluni qanoq misinnarpa? Tassa peroriartuutaanikorujussuuvoq. Taava misilittagaqaleriartornermut aamma iluaquterujussuuvoq. Paanimi eqqissisimasinnaanngornermut, oqaluussisinnaanermut, sungiusaanermut sunniuteqarnikorujussuuvoq taamatut unammisartuuvoq. Aamma træneriusarnikut siornatigut aamma taakkua iluaquterujussuunikuupput. Dommereqarniarneq ukioq manna aamma ilungersunartutut kattuffiup tungaaninngaanniit oqaatigineqartoq taanna ilisarnarpa? Suu, tassa ukiut tamarluinnangajaasa taamaattoqartarnikuuvoq. Qanga pinerpoorneq kisianni dommerissaaleqinata ingerlanikuuvugut, pitsaanikuuvoq taama. Aamma taamanikkut soorlu volleyball arsartuujutigaluta ilaanni dommerioqqusaasarpugut kampit apeqqutaallutik unammiffissagut uani dommeriupallassinnaavit soorlu allatut ajornartumik tamakku aamma tigummiinnartarnikuuagut volleyballteriarluta. Massakkummi inuusuttut eqqarsaatigalugit qanoq ippa volleyball illit isinninngaanniit nunatsinni siunissaqarpa? Tassa soorunami siunissaqartariaqarpoq inuusuttut. Massakkut piumassusaa apeqqutaaginnarpoq. Taavalu sungiusaarusuttut. klubbimilu ingerlatserusuttut taakkua apeqquterujussuupput. Peqatigiiffilerineq eqqarsaatigalugu aamma ilissi ajornartorsiutigilaartarpisiuk Kangaamiuni? Imatorujussuaq ajornartorsiutaannikuunanngilaq uagutsinni. Tassa siulersuisut allanngujaatsorujussuupput Kangaamiuni. Taakkua sivisoorujussuarmik tassami ingerlannikuuaat volleyball. Assorsuaq taakku qujanartaqaat Kangaamiuni. Aamma taamatut ingerlatsissagaanni aningaasaqarniarneq pingaaruteqartorujussuuvoq unammiartitsinissat eqqarsaatigalugit. Aningaasinnaanniarneq ilissi Kangaamiuni qanoq ingerlattarpisiuk? Tassa Kangaamiut inukitsunnguuvoq. Taava peqatigiiffik bingortitserusaartarpoq bankortitsilluni ilaatigut soorlu tuniniaasinnaapput nunaqqatigiinnut igaani assigiinngitsunik katersuiniarlutik tamakku ornigarluarneqartarput aamma. Tassa tapersersorneqarnikkaarujussuugami volleyballip qangali. Nunaqqatigiinni. Aamma tassa ingerlalluaqutigisarpaat tamaat. Aamma ippassaq unamminissinni AVM-ernissinni assorsuaq taanna takunarpoq. Manna Inussivik affaa isiginnaarfiup paanit tungaa tamangajassuarmi Kangaamiut KTV E-mi illersuisorpassuusarpoq. Aamma taanna nukinnik pilersitseqataasarsimassaaq. Suu, tassa unammiartorfigisartakkagut tamarluinnaqqissaammat tassa KTV-mi illersuisarpassuusarpoq taanna imaat malunnartuaannarpoq sumiikkaluaraanniluunniit tassa KTV E-mi Kangaamiormiorpassuit illersuiartukaasarami aamma. Tassa assut qujanartaqaaq tamakku. Kangaamiormiorpassuusarsimassapput taava sinerissatsinni. Suu, tassa taamaappoq. Holdit amerlanerugallarmata tassa aamma immaqa tamangajavissuarmik Kangaamiormiortaqartarami. Taakkulu ingerlatsigajunnerusarlutik soorlu aamma Maniitsormiortaqaraangami taamaattarpoq. Tamakkua tassa iluaqutigisarpaat qujanartumik. Tassa ukiut kingullerni una volleyball eqqarsaatigalugu uanga nammineerlunga immaqa taamatut isigisariga volleyball eqqaagaanni Maniitsormiut Kangaamiormiullu eqqaasariga ila, taakkuugunarpoq aamma volleyball ingerlaannarnissaanut sunniuteqartorujussuuvoq nunatsinni. Suu, tassa taamaappoq. Taamaattorujussuuvoq soorlu immaqa PVN-imi angutitaqarallarmata soorlu aamma amerlanerpaat taakku holdimik Kangaamiormiuupput. Taavalu aamma Maniitsormiut unammiartoraangamik aamma Kangaamiormiortaqartarlutik. Tassa taamaattoqarujuttaraaq. Illit timersorneq una aalaffiusuummat qanoq oqartarpat? Suli pisinnaatillutit ingerlakkallarusuppat? Suu, tassa ingerlaterusassajunnarsivara. Imaat. Taamaammat Kangaamiuniliaruma aaqqerusuttorujussuuvunga immikkut nunaquttat nikisillugit soorlu arnat siulliutillugilluunniit angutit kingulliutillugit sungiusaasuuffigalugit sinnaallugit tamaasa. Aappaani sungiusaqataallunga aappaani sungiusaaginnarlunga. Taamatut ingerlarusunnartorujussuugaluarpoq tassa. Ataatsimeersuarnermi aamma eqqaaneqarpoq Kangaamiuni nunatsinni pissartanngorniunni ingerlanneqarnissaanut eqqartuisoqartoq. Suu, tassa uanga ataatsimeersuaqataassasoralunga eqqaarusuttupiloorujussuunikuugakkit taanna. Imaat Aalerput nutaamik natitaarnikuugami taava langbanемik nateqalerluni takisuumik. Taava GM-erfissatut piukkunnarsilluni. Tassa qangali angorusuttoornikuugaluarparput taanna Kangaamiuni inersimasuni volleyballertoqassasoq. Assut taanna piviusunngortikkusunnartorujussuuvoq, volleyballi uummataani GM-ertoqassasoq. Taamatut eqqartuinermi inissi eqqarsaatigalugit, ajornartorsiutaanngikkaluarpoq unammiit aamma inissai Kangaamiuni. Soorlumi suu atuarfik taanna annerusumik inissisimaffiusinnaaguni. Kisianni eqqaaneqarsimavoq atuarfik iluarsaanneqassasoq. Taamaammat suli ukiuni qanoq tuniusinnaanngikkallalaaq. Aamma eqqaaneqarluni. Kisianni arlaatigut anguneqassappat ilinnut taanna pingaaruteqartorujussuusimassaaq unammisartutut. Suu. Aamma. Tassa assut. Tassa aamma volleyball eqqarsaatigalugu Kangaamiuni siunissaq meeqqallu eqqarsaatigalugit tamakku takunnikkunik aamma suli ingerlatserusunnissaat tamanna assut pilerinarpoq taanna. Qanga Kangaamiuni taamatut volleyball aallartinneqarnersoq illit nalunngiliuk? Qassiffiit assikkunniuneq tassa katersortarfimmi volleyballertarpoq. Uagut meeraasugut, meeraalluta. Taava 88-imi GM-imi peqataapput. Taavalu trinngorlutik. Tassa Kangaamiormiunut assut taanna imaattornikuuvoq. Kivitsinikoorujussuuvoq volleyballi. Katersortarfimmi sungiusarpugut siorna. Tassa takorloorsinnaanngornikuuarput qanoq inikitsigisoq, qanorlu pukkitsigisuaraannguit initsit. Qanoq puullaaqqinarsimassagaluarpoq taamanikkut. Ja. Volleyballerluni. Tassaniarannguaq. Kisianni tassanngaanniit aallartippoq. Piumassuseqarsimanerit taamanikkut ingerlatsisut takunarpa? Suu, assut takunartorujussuuvoq piumassuseqartoq. Ukua nunani allani volleyballertartut eqqarsaatigalugit, inorujussuit, nukittuut, pisserneqqortuut. Nunatsinni uagut kalaallit angivallaartorsuunnginnatta. Qanoq sanillersuussinnaavugut nunanut allanut? Uanga soorlu imaat nunanut allanut unammisartuunikuullunga Island Gamesimi. Taakkununnga nallersuussinnaarujussuuvugut imaat peqatitsinnut, kisianni makkununnga Europamut VM-ikkunnut soorlu peqataasinnaanngillat, olympiadekkunnullu allanullu nallersuussinnaanngilagut suli. Immaqa soorlu uagut assersuutigalugu 2006-imi Small Nation Cuperatta unammisagut imaannaanngitsorujorujussuupput. Nallersuussinnaanngitsorujussuuvoq taamani. Kisianni ilinniutaaqaat, sungiusaataaqaat tamakku. Taava kisianni soorunami angisoortaqartarpugut volleyball eqqarsaatigalugu soorlu uani baanimi Ujarak, unalu, qanormaanna Jasper Vitjes. Soorlu aamma ukua angisoortarigaat. Allanik angisoortaasunik illit taasisinnaavit? Piitartarpugut angisoorujussuuvoq. Taavalu aamma Nukappiannguaq GSS-iminngaanneersoq. Taakkua taavalu una normu to imaattuminngaanniit, TVK-minngaanneersoq aamma. Aap. Tassa angivallaanngikkaluarluta aamma pissinneqqortuut nipeqarpugut aamma uagut. Tassa sungiusarluaraangama pissinneqqortorujussuanngortarpoq. Timi, taamatut volleyballertartuussigaanni timi sunartaa nukittunerusariaqarpoq, tassami soorlu assersuutigalugu arsartaraanni, isikkamik arsartaraanni, pingaarnerpaap nissut. Aammalu qasujaassuseq. Volleyballertartuussigaanni suut pingaaruteqarpat? Volleyballertartuuniaraanni tuikkut nukittunissaq taanna uanga maluginikorujussuuara. Tuilulluni tukkassarneqanngitsut ajorluinnaqqissaalertarput. Taavalu soorunami aamma nissut sukkanissaat aallariataarnissamut Tamakkua aamma nukittusariaqarput aamma timikkut. Aamma nukittuusariaqarput. Pisseqattaarnissamut naat tamakkulu assigisaat soorunami aamma nukittusariaqarput. Illit ukiorpassuarni taamatut unammisartuugavit, ajoqusernaveersaarnissaq aamma pingaaruteqassusaa paasisimassavat? Suu, ilaana. Soorlu massakkut sungiusaasalernikuuvunga immaqa. Qitsit, tuit, seeqqut, singernaat tamakkua eqqarsaatigalugit sungiusaataasinnaasunik ujarlerusaartuaannarnikuuvunga. Qanoq sungiusaartariaqarnersoq ajoqusinnginnissaq piniarlugu. Qanoq nukkassassanersut tamakkua. Tamakkua eqqumaffigisorujussuanngornikuuakka massakkut. Makkua taamatut nunatsinni volleyballi ingerlannerani inuit pinngitsoorsinnaanngisagut arlaqaalupput, assersuutigalugu GSS-i una hold etsiani, Michael Lennart, Nukappiannguaq Fontain, taakku aamma pingaaruteqartorujussuupput uunga klubbimut. Suu, tassa taakkua holdeqatigiiluusaaluusaarput aamma ukiorpassuarni holdeqatigiipput imminnut ilikkarnikorujussuupput. Taamaakkami imaat pingaarutilerujussuupput taakku marluk. Aamma sungiusimaneq imminut apeqqutaasorujussuusarami. Siornatigut ukiut qulit missaat matuma siorna aamma IVK Ilulissaninngaanneersoq peqataasarallarnermi aamma angutinik angusarissaarluartartuusoq eqqaamaniarpara. Suu, tassa IVK ingerlalluartorujussuusarnikuuvoq GM-imi. Tassa ajoraluartumik massakkut inuttassaarussimagunarami aamma nalunngilara ingerlatsisartut massakkut allamik Danmarkimiit Nukannguaq Ostermanni taanna ingerlatsilluartarami. Maqaasinalaarunarpoq aamma Ilulissarmiuulluni. Tassa taanna illit oqaatigisat peqatigiiffileриsussanik pisariaqartitsineq aammalu sungiusarneq, qanoq oqartarpat, iluamik ingerlassappat aamma sungiusaasoqarneq saniatigut. Suu, tassa taakkua amigaatigineqaleraangamik immaqa unittoornerit amerlasinnaasarput ajoraluartumik. Taama ilissi peqatigiiffeqarniarneq ilissi qanoq oqartarpat? Attukulatigisarpisiuk soorlu illit? Soorlu uagut immaqa massakkut soorlu siulersuisunut ilaavunga uanga. Immaqa aamma pisariaqarami taamaattuulluni tamakkununnga ingerlatsigaanni attuumassuteqalaarnissaq tamakkunani. Tassa pingaartorujussuuvoq aamma sungiusaasuugaanni tamakkununnga peqatigiiffinnut ilaasinnaagaanni suli nukittunerulertarami ingerlanissaq. Angutini arnanilu ukioq manna KTVI qanoq angusaqaratarsinnaanerit qanoq takorloorpiuk? Siullermik tassa arnat taakkua finalernissaat qulakkeertutut oqaatigisinnaavoq. Taava angutini nalorninartupiloorujussuulluni. Kisianni ujaminnanniarnissamut angussinnaagaanni assorsuaq nuannissaq. Tassa ajorinavianngilaq illit sungiusaasutut finale angunngikkaluarlugu, kisianni trinngorniunnissamut aamma KTVI angutini inissikkaluarpat. Suu, tassa tamaasa ajorinngilakka. Qanoq ujameqartigivit angerlarsimaffinni? Naa. Illit? Naluara sumi tamaaniikkami qassiugaluarnerput. Ujameqaalupputit kisianni? Suu, ujameqaaluppunga suu. Aa. Uani nunani allanut unammisartut eqqarsaatigalugit arlaatigut taamatut tammaviutsussassinni ujaminnannikuuisi? Suu, 2009-mi inersimasuni Alan Clemmenserlu Tarulaannimi. Tassa nummer 3-nngornikuuvugut. Taanna assorsuaq puigunaapput uagutsinnut. Taava inuusuttuunni Arctic Winter Gamesimi aamma ujaminnannikuuvugut. Ukiut qulit matuma siorna 3-nngornersi, unammisartut taamanikkut massakkut suli maani unammersuarnermi takussaallattaappat unammisartooqatitit? Suu, suli ilaasoqarpoq. Kisianni ikittooranngorsimapput. Ajoraluarpoq. Suli ingerlasinnaagunaraluarput ilai. Kisianni aamma allanimmi soqutigisalikkasaagamik. Kuerinnagassaapput. Ja. Kisianni una unammersuarneq massakkut malinnaaffigisarput ippassaq ullumilu maani KNR 2-kkut aallakaatitarput. Eqqarsaatigalugu arnani angutinilu naligiittorpassuupput. Timersuutini soorlu allanik malinnaagaangatta nunatsinni takussaajartortorujussuunikuuvoq aammalu takusarparput. Ilaatigut naligiinnginnerujussuit målinik allanillu. Kisianni uangaana maluginiariga ippassarli maluginiarlugu assut arnat angutillu naligiittorujussuusut. Suu, tassa inuit angerlarsimaffinni minnut apuukkaangamik ingerlatsillualeraangamik angerlarsimaffimminni tassa aatsaat iluamik immaqa nukissaminnik pisarsimagamik taamaammat ingerlalluaqutigisarpaat holdi aamma. Allanut ilinniariartoqarsimatillugu holdi soorunami ataasiinnaagaluarpallu nukilaallisarami inuk ataasiinnaagaluarpoq. Taava tikeqqippat nukkalluni piumassuseqaleqqittutut soorlu misigisimanertarami. Taamaakkami naligiiaalertarpoq. Uani unamminerup tullissaa. Una isiginnaagarput, naatsorsukannereersinnaavarput immaqa TVK sukataarluaruni ajugaasinnaassasoq GSS hold 1-iisa qulakkeereernikuugamikku aqagu pissartanngorniutivinnissartik. Immaqa taamaammat arsarlutik pingaarnerit sipaarpaat ullumikkut. Tullia una unammineq, GSS hold 2 AaVE-lu illit qanoq eqqoriakannersinnaavigit? Soorlu naligiittupilorujussuussapput. Naligiittorujussuunissaa ilimagaara. Tassa tamarmik ajugaarusuttorujussuussapput, akiuttorujussuussasut ilimanarpoq. Tassa ammasorujussuussaaq unammineq. Eqqoriaruminaalluni kikkut ajugaasinnaanerat. Aamma tassa uku finalimut annguttussat allat eqqarsaatigalugu angutini AaVE KTVE aamma GSS hold 2 akunnermiliuteriaannaavoq. Suu, tassa taamaakkami. Kisianni nuannequtiginnassavaa tamanna. Ilungersornaqutigissavaa. Immaqa piumassuseq apeqqutaaginnissaa tassa. Aap. Tassa ilinnut nuannequtaaginnassaaq aamma allamik taamatut takkuttoqarpat. Suu, tassa siornatigut uagut soorlu pileruttoratta, aallartilluaruttoratta. Immaqa soqutigisaqavigata unammisarnikuuvugut tassa pikkorissorujussuulluta pigatta taamanikkut KTV inuttagissaarluta. Tassa ajugaanissaq immaqa qulakkeeqqajuaannapajaarlugu taamatut ingerlanikuulluta. Massakkut inuusuttulinnikuulluni soorlu ilinniartitassanik perusulersikkusunnartunik taava nuannequtiginnalernikuugamiuk tamanna. Assut erininarpoq aasiit. Unammillernartortai taakkua qanoq nukinnik piumassusermillu immaqa pilersitsisarput. Suu, tassa unammillernartortai. Nuannequtaagaq. Uani unammersuarneq eqqarsaatigalugu, immikkuullarissummi unammisartumik illit marsigaqarpit, takusaqarpit? Immaqa ukioq immaqa tamarluinnangajaagut. Aamma ukioq GSS-imi arsaq tuusartoq normu 9, tassa Nukarpiannguaq. Aap. Taanna immikkuullarituaannarpoq. Pissinnikkaalluni saassussinermi iluatsitsiuaannangajalluni. Taanna eqqaasinnaavara innerusumik. Taava taamanikkut inuusuttuarannguulluni aallartikkami aamma. Taamani taava inersimasunut ilagisalerlugu landsholdinut aamma annilaangasartorujussuugami. Taava sungiussiartornermini sukakkaluttuinnarnermini aamma qaffakkaluttuinnarnerminut pitsanngoraluttuinnarnerminut aamma immikkuullarissigaluttuinnarnikuugami. Tassa taanna immaqa eqqaasinnaavara innerusumik. Aap. Ukumi inuusuttut eqqarsaatigalugit arlaannik taamatut isaaserlugu talentimik takkuttoqarpa uani unammersuarnermi? Eqqaasassaqarpallaaq. Kisianni GSS-imiittoqarpoq aamma normu 12-miugunarpoq kiatilik. Taanna aamma ingerlalluariartuaarusaarpoq. Taanna aamma inuusuttuarannguusoq aallarteqatigigamikku suli ilagisaramikku soorlu aamma siunissaqarluariartussasoq taanna. Volleyball eqqarsaatigalugu dommereqarniarneq aamma siunissami aaqqinneqaqqissappat aappaagukkunnulluunniit qanoq illit oqariartuuteqarusuppit, aammami suli massakkut nunatsinni peqaraluarpugut volleyballimut dommeriunissamut allagartallit immaqa massakkut TV-kkut isiginnaarput. Suu, tassa ilimanarpoq. Taakkua assut pisariaqartikkaluarpagut. Dommerissallugu. Immaqa akilerneqalaartarsinnaasuugunik suli pileriginerulissagaluarpaa imaluunniit naluara. Kisianni amigaatigivagut tamakku. Aamma unaana saavertut takoriarakku. Aamma saaverneq taamatut arsamik aallartitsineq aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Saavillaqqissuugaanni pointerpassuit tassunga pissarsiarineqarsinnaagami. Suu, tassa saaviineq saassussineq siulliuvoq. Taamaakkami pingaarutilerujussuuvoq. Immaqa soorlu kissassiinnarluniluunniit uanga taamaattarpara kissassertillunga saaverfissaq missaariniarusaartarpara. Taava immaqa ilaanni puigortaraluarlugu aallartikkaangatta. Kisianni pingaarutilerujussuuvoq saavernissaq. Aamma ilaatigut takusarpagut arsaq qutsiamut inisseriarlugu pissiutigalutik aallartitsisut. Suu. Alutornartorujussuusarput taakku aamma. Suu, tassa taamatut amerlanerusinnaagunaraluarput kisianni soorlu nikorfaannarluni saavigisartut amerlanerugami immaqa naluara sooq taamaakkusussimannginnersut. Springsaavimik taasarpaat taanna pisseriarluni saaviineq. Aamma uani soorlu GSS-ikkut massakkut isigissagaanni qernertumik trøjeqartoqarpoq uffa sungaartumik atorlutik. Tassa taanna libero. Suu. Tigooraasoq. Suu. Tassa taanna atorluarneqalernikoorujussuuvoq. Ingammik qeqqani saassussisartunut. Taanna atorneqarneruvoq. Immaqa pissinnerpaasarami imaat qeqqani saassussisartut. Kisianni aamma forsvarilukujuttuullutillu imaluunniit modtagningilukujuttuusarnerat immaqa pissutigalugit. Taamatut inissisimakkajunnaarutittarpaat libero. Aamma ilissi klubbissinni. Suu. Liberoqarpusi Barnabas Kreutzmann liberotut atorparsi. Suu. Tassa Barnabas Kreutzmann kivitsisartuusinnaagaluarpoq. Aamma arsartuusinnaagaluarpoq kisianni seeqqua tamakkiisinnaannginnami taamaammat uanga oqarfiginikuuara liipaatut atortariaqarlugu. Aamma nammineq oqarnikuummat taamatut ingerlarusulluni. Tassa taamatut aaqqiinnarnikuuvoq. Kisianni holdimut soorunami pingaaruteqarpoq taamatut misilittagartuumik aamma peqateqarnissaq. Suu, tassa taamaappoq. Misilittagartuuni ilaqarluni soorlu toqqissisimanarnerulunartorujussuuvoq apereriaannaalluni qanoq iliuuseqatigerusulluni. Kisimiilluni stressernarsisoortarami aaqqitsinniagassat presserisuulerlunilu. Taava holdimut aamma nakkaraluttuinnartitsisoortarami taanna pressivallaarneq ilaanni. Qujanartumik eqqissisimasuni ilaqarluni aamma pitsaanerpaasarami. Tassa immaqa aamma utaqqisinnaassuseq pingaaruteqannguatsiarpoq taamatut qaffasissumik taamatut unammisissagaanni. Suu, tassa ataasiakkaarisinnaaneq aamma tassa pingaarutilerujussuuvoq. Isuininngaanniit aallartikkiartuaarusaarluni saassussisaqattaarluni. Tulleriiaarlugu eqqissiartuaraanni. Taava takkussuuttarput pitsanngoriartorneq allallu. Volleyballertut isiginnaarlugit amerlanerpaat arlaannik kukkusoqaraangat imaluunniit puinnginnattoqaraangat paaneq qeqqanukarlutik soorlu massakkut ukua qernertunik atortut arlaannik iliuuseqartarput, tassami ileqqoqarput. Ilissi KTVI-mi qanoq ileqqoqarpisi klubbitut? Tassa taamarluinnaqqissaaq qeqqanukaannartarpugut tamatta. Taamatut immitsinnut pattalaariartorluta taanna aamma iluaqutaasarpoq. Tassa nukittorsaataasarpoq qiimmassaataallunilu. Suu, ilaana. Imatut soorlu pikkunaalliortutut misigigaangatta siuaqqavallaarlutalu. Soorlu taamaakkunnaariartoriataartarpugut. Inissikkiartoriataaginnarluta. Kisianni ilungersornarsigaangat immitsinnut soorlu kivinnerulerlutalu sukasaatigilluarnerusarpoq taanna. Assersuutigalugu soorlu 2002-kkunni Maniitsumi GM-erluta aasiit holdigissorujussuulluta taamani imaat immitsinnut aasiit imaattorujoorluta. Ilarput saavigisaqattaarluni iluatsitsisaqattaarluni nuannaarluni taava oqarpugut qujassaaginnarluta iluatsitsippat qivianngivissoq tamatta. Iluatsitsigami tungitsinnukaraluarluni qiviarneqaranilu assut pikkunaatsorunarpoq. Ilaatigut tamakkua imaattortarpagut. Aamma. Nalaatseriataartarput. Aa. Massakkummi KTVI eqqarsaatigalugu, tassa oqarputit holdigissaarujussuartarlusi ukiut siuliini. Sunamita pissutaava ima generationsskiftiua imaluunniit sunaava massakkumut unammillernartoqalaartitsisoq? Unammillernartoqalaartitsisoq tassa oqarnikuuvunga amigaqattaarluta ilagut aallaqqasut taamatut ataatsimut trænernikuunnginnerput. Taanna assut unammillernarnerpaavoq immaqa immitsinnut inissagut nassaariniarnerani ingammik. Tassa uanga kivitsisartuusussaagaluarlunga ilarput ajoquseqqalaarnera pissutigalugu tassa kivitsisartunngorteriataaginnarnikuuarput. Immaqa tassanngaannaq. Kisianni aamma takusinnaavarput sapinngitsoq. Aamma tassa taamaakkusunnartarami inissat arlariit inuk ataatsip tigummisinnaagai uagut naatsorsuutigisinnaasaratsigu aamma taanna iluaqutigisartorujussuuvoq. Soorlu arnani massakkut aamma taamaakkami. Taamani aallartimmatali inissat assigiinngitsut tamaasa misilittartittarnikuuakka. Ima ataasiinnarmik inissisimatinnagit tamaasa misilittartillugit taamaakkami nikeriaannaapput ajornaquteqanngitsumik. Inissartik ima pikkoreersinnaagaa qanorluunniit. Aamma ukua saassussisartut eqqarsaatigalugit pissinneqqortorujussuusarput, saassussisartut pissinneqqortusarnissaq immaqa aamma volleyballtertartuussagaanni sungiusartuartariaqartarunarpoq. Suu, tassa taamaappoq. Uagut soorlu aallar ingerlallualeqqaaratta pissinnikkaasisarnikkaarujussuuvugut immaqa qulaattaqattaaraluta tassa sungiusartorujussuulluta pinikuuvugut. Taava soorunami iluaqutaajorujussuullugu pissinnikkaasilluta. Aamma nukkassutigalugu. Tassa soorlu ilai pissinnikkaagaluarlutik ima teknikkeqartarput ataasiinnarmik. Taava ingerlaannaq malugisarpagut tassungaannarpoq qanoq iliussallugu pisariaannanngorlugu ingerlaannaq. Taava taanna ilaasa maluginianngitsoortaramikku. Taamaakkami pisarialerujussuusarpoq assigiinngitsunik imaat inissisimaffinni misilittaalaarnissaq. Pingaaruteqarpoq. Aamma uani assersuinissaq pingaaruteqartartorujussuuvoq soorlu ukua tamarmik unammisut massakkut malinnaaffigisagut asseeriartuaannaavittarput. Suu. Patitsisussamut taamatut akornusersuilaarneq pingaaruteqartorujussuuvoq aamma assersuut. Suu, tassa imaat ingammik qeqqani saassussiarput taanna annerpaarpaamik atugassarivaa assiiniarnissaq. Tassa qeqqani asseeriarluni taava aamma isuanut assiiartorluni. Taakkua imaat pingaartupilorujussuupput. Soorlu uani assiisoqanngilaq. Imaat assersuutigiinnarsinnaavoq uuma qeqqaniittut asseqqaariarlugu tunniunneqanngippat taava isuanut aamma periarfissaraluat angumersiniassallutik. Tassa tamakkoorpassuit aamma sungiusagassaat. Uani Jesper asserneqanngittaqattaarnani assut atorluaqattaarpaa qeqqani. Suu. Taanna eqqartugarput. Nuannersupilorujussuusarpoq qeqqaniittuulluni taamaattut arsaq utiinnartunik anaasisaqattaarluni. Nuannersorujussuuvoq. Soorlu qanoq oqartarpit. Patitsilluartutut misigisimassagaangavit qanillit qanoq iliortarpit. Suna periuseq iluarineruiuk, kivittaarasup, tunioraarusup qanoq tunigunitit suna illit iluarinerusarpiuk? Tassa kivitsisartup immaqa ilikkaannagissarivaa arsaq sumuussallugu. Taava uagut anaasisussat nalunngiinnassavarput arsaq sumiissasoq. Tassa apeqqutaaginnartarpoq kivitsisartup iluamik kivinneraa. Tassa taanna apeqqutaanerpaaginnarpoq. Uani maluginiartarpara, tunioraasoq taamatut tunioraaleraangamik sinaatungaanoortut portusuumik tunniuttarai. Kisianni uani qeqqani pukkitsut sukkasuut. Suu, tassa imaat pukkitsut sukkasuumik imaattortarami ukua qeqqani assersuiniartut pisariniarlugit. Tassa kantimi soorlu ataasiinnanngortinniarlugu assiisussaq. Taava kantip imaat periarfissagissaarnerpaassagami tassani patitsinissaminut assiisut ataasiinnaappat saneqquteriaannaallugu taava iluatsitsinissaq anginerpaassagami. Taama aamma centeriugaanni nipeqarluarnissaq apeqqutaasorujussuuvoq tiguaaniarluni illuatungaani soorlu nilliaannaraanniluunniit tiguarneqarsinnaagami illuatungaani nikitinngitsoorlugit. Taava aamma Hæveri apeqquterujussuusarpoq. Siuaqqatilluni ingammik pissikkuni aamma tiguaasinnaagami arsartumik. Taava pissittoq taanna imaat uniuinnarlugu. Aa, tassami. Pissittoq Isigisimaguniuk tunniuteriataarlugu allamut taava periarfissaq angisoorujussuarmik. Tassa. Taaguuteqartut tamarmik saassusseriaatsit. Suu, tassa isuani uagut atornerugatta kantimi saassussisagaangatta itsilu loftilu taakkua soorlu ussersuutigiinnartarpagut. Tikeq itsi taava assat peqillugu imatut lofti. Taava qeqqani firerilu, trelu, femmilu, tamakku seksit. Taava isuani illuatungaani diagonalimi syvi immaqa fra tamakkorpassuit syvi, rykkit tamakkua atornerusarpaat. Tassa tamarmik qujanartumik ateqartinneqarami eqqaamajuminartarpoq. Saassussineq sukkasoorujussuaq Havarami nilliaffigeriataarpatit centeriullutit. Tre nalunngilat qanoq iliussallutit. Suu. Suu, tassa imaat aalajangerneq ajoraluarpat akiuutsisartut sussasugut kisianni uagut aalajangernerusarparput soorlu nillialluta. Tassa taakku nalunngiinnartarpaat akiuutsisartut qanoq isumaqartut. Taava usi aamma over aamma atorneqartarpoq kantiunerusuni inunnik. Taava assersuutigalugu uani Havariusup seksimi nilliasimasutit kisianni Havariusumut ajornarpat taavalu treliorluni assersuutigalugu. Soorlu Havarimut ajornarpoq taanna seksi. Immaqa taava isuanuinnarneqartarpoq amerlanerpaani imaluunniit tunuani saassussiniartuni. B-mut allamulluunniit taakku. Taamatut inerniliinnarneqartarput taakku. Sukkasuumik aamma eqqarsarsinnaanissaq taava pingaaruteqarpoq. Suu. Havariussagaanni. Suu, tassa taamaappoq. Immaqa avasilaarpata sumoornissai taavalu avasialaarluni centeri aallarsimasoq tillugu tamakkua pisarinninniartut aamma apeqquterujussuanngortarput aallarsimanersut. Soorlu tamakkua akiuutsisartuulluni aamma eqqumaffigiunniagassaarujussuanngortarput. Taamatummi soorlu illit assersuutigalugu sivisoorujussuarmik centeriunukuullutit Havarinngoriataarluni qanoq soorunami allatut aamma eqqarsaleriataarnarsimassaaq unammineq eqqarsaatigalugu. Uanga imatut ajornartorsiutigerujussuarpallaanngilara taanna. Imaat akiuutsisartunngornera. Immaqa misilittagaqarnermut taanna takutiinnarsimassagaa. Taava soorlu sungiusartuarsimagaanni aamma tamakkununnga iseraanni ajornarpallaarneq. Piumassuseqaraanni immaqa. Tassa uani soorlu assersuutigalugu GSS-ikkut arsamik aallartitsilerput. Uani saavata tungaaniittut Havariminnut ussersupallattarput, qanoq saassussinermik patitserusunnerlutik. Suu. Tassa nilliaffigipallattarpagut soorlu Havariulluta ussersorsimanngippata suniarnersut. Takutipallaqqullugu suniarnersut. Taava taamatigut oqanngitsut tuniniaq ajorpagut. Taava oqartut taakku tuninerusarpagut. Soorlu qanorluunniit ikkaluarpat soorlu uani qeqqani saassussineq nilliassasoq pisarinninniarluni. Tamakkua eqqumaffigillaqqunarnikkaarujussuupput aamma Havariulluta. Unaana aamma eqqaamaniariga imaat KTV-mi massakkut Havaritut atugarsi aamma pissinneqqortorujussuunikuugaluarpoq. Suu, tassa taamaakkaluarpoq. Massakkut seqquisa suatungeri ataat ippigigamigit. Taamaakkami pissiarnissaminut qunulaarami. Pitsaasorujussuusaraluarpoq. Tassa ukua isiginnaakkagut tassaapput GSS hold 1 Nuumminngaanneersut kiisalu TVK Tasiilaminngaanneersut. TVK-kkut oqaloqatigigakkit unammineq aallartinngitsiarnerani tassa sungiusaqatigiittartut sisamaannaapput, Josva Jørgensen, Julian Papi Kofod kiisalu Julian Napaattooq. Taakkuunerullutik sungiusartarsimapput kisianni aamma nutaartaqarlutik maanngarnissartik eqqarsaatigalugu nutaartaqarput. Ilaat qaammaataasinnaq sungiusaqataasimallutik misileerngaartut. Allanik taamatut kajumissaarnissaq aamma immaqa aamma pingaaruteqartarpoq. Volleyballimut kajumissaarininneq eqqarsaatigalugu. Suu, tassa uagut volleyball amerlanerpaat aallartikkusertarpagut. Immaqa soorlu 12-illuta aallarusunnerusarpugut qulinnaat inissaqartittaraluaraat. Taava immikkut peqatigiiffiit akilerlugit inuit marluk. Taamaakkajunnerusarpugut tassa siuarsaarusuttorujussuunikuuvoq, siuarsaarusukkattami soorunami. Ja. Tamakkuninnga ilaartuerusunnarnikkaarujussuuvoq piumassusilinnik. Piumassuseqalernissaat taavalu GM-ip qanoq inneranik, qanoq ittarneranik isiginnaariaqqullugit qanoq ittarnitsinnillu. Taava aappaaguanimut pilerusunnerujussuanngortarput suli tamakkua takoreeraangamik. Ukiormanna KTV-imi taamaalisaqarpisi? Takkuttartunnguit tamaasa tigunikuuagut tassa. Taakkua qujanartumik. Neriulluta ammaqqikkutta takkuttoqarluarumaarpoq. Taava massakkut aamma immaqa Kangaamiuninngaanniit isiginnaartoqarmat. Qanoq kajumissaarusussinnaavit illit uteriarussi maanngaanniit aallarteqqinnissarsi eqqarsaatigalugu? Tassa takkukkusuttut tikilluaqqunikkaarujussuuagut Kangaamiormiut inuusuttunnguit arlaallu. Tassa meeqqanik aamma aalluttaqaratta. Sungiusartartoqarluni meeqqanik aamma. Tamakkua ilimanarpoq suli kajumiginerulersimassagaat massakkut aallakaatinneqariarmat volleyballi. Soorlu aamma kajumissuseq takkutingaatsiarsimassasoq. Mika, uani takusinnaavarput TVK sætsit marluk siulliit ajugaavaat, aammalu taamatut immaqa isikkoqangajakkaluarpoq sætip aappaani TVK ajugaaginnassasoq, kisianni GSS sukappoq. Arsartuminni immaqa sakkortunerulaarni isertitsisimagunarpoq GSS. Isertitseriarmat taamaalillutik ingerlalluarnerulerpoq. Tassa. Apeqqutaanngikkaluarpoq GSS-imut ajorsaraluarunik uani ilaa. Suu. Kisianni immaqa aamma holdiulluni ajorsarusunngissuseq. Suu, taavalu immaqa aamma misilittaatitserusunneq. Tassani apeqqutaatinnerulaaginnarsimassavaat. Malunnartorujussuuvoq ulluni makkunani TVK aammalu KTVI maani Inussivimmi illersorneqarluartartorujussuuvoq. Taakkuni pitunerusinnguatsiarput. Suu, tassa taamaakkunaavippoq. Ukioq manna illersorterpassuaqarpoq imaattoq TVK aamma malunnartoq. Kisianni aamma Kangaamiormioqaaluppoq uku unammisartut saniatigut. Illersuiartortoqaaluppasikkunarpoq maanga. Suu. Tassa qujanartupilorujussuupput una taakkua. Illersuiartukaarrattartut. Kisianni aamma taamaattuaannartuugami unammiartorneri tamarluinnaasa tassa KTV-ermiut illersuiartukaarrattarami. Mika, KTVI oqaasertaa. Tamakkiisumik sunaava? Tassa KT Kangaamiuni timersoqatigiiffik taava volleyballimi immikkoortoq taava. Taamatut imaattoq kisianni immikkoortortaajunnaarluni nammineq imaattoq tulernikuuvoq kisianni KTVI-unnaarluni. Tassa. Tassa Kangaamiuni timersoqatigiiffiit volleyballimi immikkoortortaa. Suu, Kangaamiuni timersoqatigiiffik KT-85. Aap. Taava immikkoortortaanikuugamiuk. Ja. Taanna volleyball. Taamaakkami taama taaguuteqarpoq. Aap. Illersueriaatsit assigiinngitsorujussuit ingerlattarmatigit ilisarnaateqatikujulaartarput aamma. Aamma KTVI illersuisuni aamma ippassaq maluginiarpara AVI-mut unamminissinni arsartussi ilaat sukasaarujussualaartartut. Suu. Isiginnaartunut. Suu, tassa taamaappoq. Imaattoq. Taanna qangarpiaq simanerput isiginnaartut ilaat aallartinnikuusaa. Taanna massakkut atorluarneqalaartorujussuusarpoq. Aamma nuanneqattaartorujussuuvoq. Aap. Tassa uku unammisut isiginnaakkagut illuatungaanut massakkut inernera saattorujussuuvoq. 11 imaluunniit massakkut, aap. 12-6 GSS-imut. Immaqa apeqqutaasimassaaq taamaalisoqarpat femte sæt aamma anguneqartariaqalissasoq. Soorlu ilimanarsinnaassasoq. GSS sukataaginnariaruni ilimanaq femte sættertoqassasoq. Eqqaamaniarpara aamma siornatigut taamatut unammisaqattaarnermi sætsit marluk naammattaraluartut ajugaanissaat. Suu, taamaannguatsiarpoq. Tassa 15-imoortarallarmata. 15-imoortarallaratta immaqa sætsit marluinnaasimapput, taava massakkut 25-imoortaleriarmata pointillu tamarmik maattoriarmata, atuutileriarmata tassa 3-0-inngornikuuvoq. Tassami sætsit pingasunngornikuuvoq. Sætsit tallimanngornikuuvoq. Unami qanoq immikkuullaratsigu soorlu massakkut unammisaqattaartut uku isiginnaakkagut paani ataaseq avillugu unammisaqattaarput. Taava trinngorniunnerit finalillu eqqarsaatigalugu paani isaaserlugu anginermi taamatut taasarpaat. Allanngortarpa unammiffigalugu imaluunniit? Suu, allanngornikkaarujussuuvoq. Soorlu paani tallerpasittarami. Taavalu periarfissaqarnerujussuanngorluni. Iluarnerujussuanngortarpoq taamatut langbaanimi atulerluni. Taavalu linjevagtilerlugit tamakku pileraangamikkit assut iluarnerulersuartarpoq. Kisianni paani unammiffigineqartartut allinivallaarneq ajoraluarpoq ilaa. Suu, tassa. Langbaninngorpoq immaqa inersuup takineranulluunniit immaqa imaattoriarmat taamatut taanna. Aap. Suu. Taava tassa aqagu unammisaqattaarnerit iluarnerussapput. Suu, tassa assunaasiit iluarnerulissapput. Suusilissapput. Qanoq illit eqqoriarsinnaavit kikkut angutini en, to, tre pissarsiarissavaat? Tassa GSS-ikkut finalimut angunnikooriaramiuk. Taava unammillerluarneqarsinnaarujussuugamik AVI-mik, KTVI-mik, GSS 2-millu. Kisianni tassa eqqoriaruminaatsorujussuuvoq ukioq manna. Tassa eqqoriaasinnaanngilluinnarpungaluunniit uanga. Asuliinnaavik eqqarsaatitit nikisinnialaarlugit oqaruma. Et KTVI, to AVI, tre GSS 1. Immaqa. Naamik, eqqoriaanera ajorpoq, GSS-ikkut itsi qulakkeerpaa finale. Aap. Taakkua to-nngussapput, KTVI etsinngorluni, AaVe trenngorlutik. Tassa taanna inissaminikkutsoorsinnaavaa. Kisianni soorunami ullumikkut unamminerup qanoq aalajangissavaat aqagu qanoq unammisoqassanersoq. Suu, tassa pissanganartuuvoq taanna. Assersuutigalugu trenngorniuttussanut ukua angutini klubbit allat aamma soorlu ukua isiginnaakkugut TVK sætini marlunni ingerlalluartorujussuupput. Aamma GSS hold to aamma taamaaritarsinnaallutik. Taamaammat suli takorlooruminaapput kikkut trenngorniutissanersut kikkut finalissanersut. Suu, tassa takorlooruminaalaartorujussuuvoq taanna. Arnani aamma sungiusaasuugavit KTVI-mi arnammi. Qanoq eqqoriarusussinnaavit aqagumut? Tassa unammineq aamma ammasorujussuuvoq. Immaqa AaVE-kkut aamma pitsanngoraluttuinnarput aasiit massakkut. Kisianni aamma uagut akiulluarsinnaakutsoorluta. Tassa uagutsinniikkunni aamma inissamaniittorujussuusinnaavoq finalemi ajugaagaluarutta. Aap. Tassa ippassaq unamminerit malinnaaffigikannereerlugit arnani uanga aamma finalertussatut piukkussinnaavakka KTVI Kangaamiuneersoq AaVE Maniitsuminngaanneersullu. Soorlu taakkuugunannguatsiartut arnani ukioq manna nukittunerpaajusut. Suu, tassa taamaappoq. Tassa taakkua ilimanarluinnarput. Taava aamma ippassaq unammineq kingulleq arnani TVK Tasiilaminngaanneersoq PVN Nuumminngaanneersoq assorujorujussuaq naligiiffigivaat. Aamma taakku imminut qanittuararsuarpasipput. Suu, tassa uanga iluamik isiginnaannginnakku soorunami unammigatta uagut. Aap. Uku massakkut isiginnaakkagut femte sætsernerat arlaatigut allanut klubbinut iluaqutaasinnaavaa? Uagut unammisussaavagut TVK-kkut femte sætserunik soorunami nukippassuit atussavaat. Uagutsinnut taanna immaqa oqinnerulaalersitsisinnaavat unamminissaa. Naapereernikuuasi TVK-kkut. Naapeqqinnissaannut qanoq naatsorsuuteqartikkannerpillit? Tassa naapeqqinnissaannut soorunami siullerminngaanniit pitsaaneruniarnissarput anguniartussaavarput. Siullermik sætsinnaffiginikuugatsigu aamma. Taanna pinngitsoortikkusunnartorujussuuvoq. 3-0-imik ajugaaffigerusunnarpoq assut. Arsaqataassavit? Tassa nalunarallarpoq imaassinnaavoq uanga anisimaqqaalaarsinnaasunga. Tassa uku aamma inuusuttut namminneq misiliiniassapput. Akisussaaffimmik aamma tigusitikkusunnarnermik taakkua. Kisianni pisariaqartilerpatsit aalajangiisunngortussanngorpat? Pisariaqartippannga soorunami naaggaarnavianngilakka. Aamma immaqa maluginiarsinnaasarpakka qanoq immaqa eqqissisimanarnerutissimavaat isersimagaangama. Tamanna malunnarpoq. Aap. Tassa aamma taamaattoqarunannguatsiartarami soorlu ippassaq arnani AaVE-kkut isiginnaarneranni Ilna Heilmann aamma soorlu taamatut ikkaat Ilna baanimiitsillugu arsartut tamarmik toqqissisimasarput. Aningmallu eqqissiveerutiallalaartutut misinnartarlutik. Immaqa aamma KTVI-kkut angutini aamma taamatut illit isersimagaangavit toqqissisimassutsitut anigaangavit immaqa aamma arsarneq allanngortarluni. Suu, tassa taamaasimasinnaavoq. Tassa aqutsisoqarluarluni baanimi imaat eqqissisimallunilu pigaanni taava. Eqqissisimaniarluni pigaanni holdimi pitsarujussuanngortitsisarami. Imaat. Pressernaveersaarlugit ilat. qanoq iliussasut kisianni tullianimut suli sukannerutikkusullugit. Taama uanga siullermik tassami pileruttoratta imaattortorujussuunikuuvunga. Allarujussuunikuugaluarpunga soorlu dommerinut saakulasorujussuullunga allanullu arsaqatinnut imaat. Kisianni massakkut soorunami misilittagaqaleriartorninni allanngorujussuarnikuuvunga soorlu allatulli aamma inuusuttuunikuugama. Qanoq aqqusaarnikuuvunga. Inersimasunngorsimaneri malunnarpoq. Suu, tassa malunnartorujussuuvoq inersimasunngorluni. Aamma allanngortoq. Unamminerisi. Aap. Soorlu assersuutigiinnarsinnaavoq 2013-imi Maniitsumi GM-eratta imaat. Ilakka tassa sungiusassaq arnat angutillu. Oqarfigivakka pissuserissaassasut. Dommerimut ataasinnguamilluunniit saassanngilatit. Tassa tassanngaanniit aallartinnikuuvoq imaat. Soorlu taamani fair play-mi tunisippugut pissuserissaartutut imaat arnat angutillu. Tamatta. Taava tassanngaanniit uanga aallartinnikuuvunga tassa tamakku pisariaqanngitsut dommerit. Aap. Ataqqisassagut tamakku. Ingerlatsisut. Tassa tassanngaanniit aallartinnikorujussuuvunga. Ilaatigut immaqa aamma taamatut dommerinut saaqqajaalluni aamma holdimut sunniuteqalertarpoq. Suu, tassa taanna sunniutilerujuk soorlu assersuutigalugu. GSS 2-mooratta. Dommerimut saannerat uagut iluaqutigisorujorujussuanngoriataarparput. Tassa taamaattoqariataarparput soorlu. Taava arsarnermut isaat ungasillinnerulaalertarput dommerimut saakkaanni. Suu, tassa taamaappoq. Kisianni uku dommerit eqqarsaatigalugit, soorlu arnani una dommeriusoq aappaa massakkut uani unamminermi Pernille, taavalu Jonas Manke, aammalu Tobias Møller soorlu ajunngivissumik dommerioriaaseqartut. Suu, tassa taakkua dommerit iluarisorujussuuvoq uagut dommeriutillugit. Tassa aalajangiisarnerat aamma ataqqisassarigatsigu soorunami. Soorlu saaqqajaasoqaleraangat soorlu uanga akeraraluarukkaluunniit massakkut aamma taakku saaqqajaasut qiviarpata ussersorfigalugit pisalernikuuakka soorlu. Pisariaqannginnami. Aalajangigaat ataqqiniagassaagut. Soorlu tamakkumininnguit aamma iluaqutaasarput. Taamatummi soorlu baanimi pikkorikkaluarluni dommerinut aqutserusussuseqaleriataarneq. Unammineq naammassimmaa aamma Søkimut qamuuna immaqa sunniuteqartarsimassaaq. Suu, apparsaatigut takusarnikuuakka uanga dommerinut saannertik pissutigalugu samungarujussuaq appartut. Tavanarujussuaq inissisimagaluarluni allaat. Qassimiuneq finalertuni angutini. Taanna isiginnaarlugit maluginikuuara qanoq dommerinut saanneq ulorianartigisoq. Uani aamma soorlu timersortut allat isikkamik arsaattut, assammik arsartut allallu takugutsigu minutsilersortarput. Uani volleyball minutsilersorfiunngilaq. Kisianni unamminerup standarderipajaarpaat, unammineq pissanganassappat 20 minutsit missaanni angutini. Suu, tassa. Setsi siulleq naligiikkaanni ilaanni sivisulaartarpoq. Sinnaasarpoq. Taava naligeerujussuaraanni ilaanni 2 tiimit anguneqarsinnaalluni aamma. Sivisunerpaamik volleyballimik unammigavit qanoq sivisutigisumik unamminikuuit? 2 tiimi qassit minutsilluinnarpoq una. Arlaleriarlunga unamminikuuakka aamma. Aamma nuannersorujussuuvoq. Soorlu siuariarluni anguteqattaarluni taamatut. Nuannersorujussuanngortarpoq aamma. Taava qanoq sungiusariaateqartarpisi ilissi Kangaamiuni? Qanoq soorlu maani ilaasi immaqa taktikkiunerusoq pisarpaat allallu timertik. Ilissi Kangaamiuni qanoq fitnesscenterini maani tullimi peqanngimmat apererusunnarpoq qanoq sungiusariaaseqarnersusi? Tassa uagut atortumininnguagut atorlugit sungiusartarput soorlu sananikuuvugut nammineq aamma imaattunik alloqarfiusinnaasunnguanik iluaqutiginiagassat taavalu hallimi atortunnguit taakkua atorlugit nukkassalaartarpugut. Tassa kisianni uanga iluaqutigilernikuuara aamma internettikkut soorlu nukkassaataasinnaasunik YouTubemi tamakkua nukkassaatinik atuinngikkaluarluni qanoq imaat isiginnaalaarlugit tamakku iluaquterujussuupput aamma. Aamma timi nammineq qanoq atorsinnaaneraa. Suu, taavalu ajoqusinnginneq tamakkua assigiinngitsualunnguit volleyballimi atorluarsinnaasut internettikkut nassaariniarusaarlugit imaattortarpakka. Sættit tallimassaat pointit arfineq-pingasunik arlaat pointeqalerpat mumittussaapput. Taavalu 15-imoorlutik. Suu. Pissanganartarpa femte sætti aallartileraangat? Suu, tassa pissanganartuaannarpoq femte sætterli aallartikkaangat. Ima tassa aallartilluartoq tamatigut ajugaasarami. Aallartilluarnerpaat. Taamaakkami aallartilluarnissaq pingaarutilerujussuuvoq. Aa, tassa femte sættimi aallartilluarnissaq pingaarutileqartorujussuuvoq, ataguani takoriartigit kikkut aallartilluaratarsinnaanerat. Aamma taamatut soorlu sinaatungaaniuinerusut takusarparput assigiisut arsarlu anilluni. Immaqa inissiverianngikkaluarlugit ilaasa taamaaleriarnissaa anguniaannartarsimassinnaassavaat. Suu, tassa imaattoqartillugu. Assigiisut portutillugit block outeriarnissaq pingaarnerpaasarpoq. Tassa sakkortuallaanngitsunnguamik sangutissinnaagaanni taava tamatigut anisarami arsaq. Taamaattumik tamakku aamma eqqumaffigisassat, uku GSS-ikkut assigisarami pavanerujussuarmi. Taama ilaanni sangutikkuminaalluni qanoq iliuajaasissaaleqinalaartarluni. Tassa allatut ajornartumik patiinnartariaqarpoq. Aap. Soorlu taamatut nangaaleraanni, tassa nangaani tigusoorneqartarami. Aap. Assertikkaanni nangaaleraanni sakkutuutsumik illuat tamakku ilikkaraangamikku tassa illuatut kisianni assertikkaluaraanni suli ingerlaannaavikkaanni iluatsinnissaata tungaanut tassa taamaattariaqarpoq allatut ajornartumik. Pisaritissanngikkakkaanni. Aamma assai inissisimanissaat pingaaruteqarpasippoq assiginermi aalajangersimasumik. Suu, tassa assiiniaraanni ikani antenne eqqaaniitilluni. Assat antennemut qaninneq sanguteqqalaarnissaa immaqa ilaasa eqqumaffigerpiarneq ajorpaat. Taanna anisikkuminarnerpaasarami soorlu narluinnartunik assanik mattoraanni. Anisianartumineersuuvoq. Taava paanip tungaanut sanguteqqalaarlugu. Soorlu taamatut ajunnginnerani. Soorlu amerlasuut ussersortarput. Assiginerlioraangamik assatit sooq sangutissimannginnerlugit. Aatsaat eqqaasutut pisarpaat tamakku. 3-3. Suli ammasorujussuuvoq kikkut 15-imut imaluunniit. Uani Jesper Witzis asserneqanngittaqattaarnini soorlu immaqa TVK-kkut eqqumaffiginerulaartariaqarunaraluaraat. Suu, tassa eqqumaffigisassaqarpassuanngussapput aasiit aamma. Una unammineq aliangiisuunngilaq isiginnaagarput kisianni tullia aliangeeqataasorujussuusinnaavoq aqagu qanoq unamminerit inissisimanissaanni imaluunniit ullumikkut unamminerit tulleriinnerini aqagu tiguikannersinnaavaat GSS hold 2 AVI-lu. Illit qanoq neriuuteqarfigiviuk unamminerup tullia? Kikkut aamma unammissapput. GSS hold 2 AVI. Tassa. Neriukkaluarpunga tamarmik ajorsassat. Tassa arlaat pitsaaneq ajugaajumaarpoq taava uagut sukataartariaqassaagut allatut ajornartumik. Tassa unamminerit taamaatsillugit qanoq iliorujussuussaaleqinartorujussuuvoq. Massakkut. Uani ima TVK-mi unammisassassinni ilissi suut maluginiakkannerpisigit kikkut? Tassa imaat eqqumaffiginiarsarissorujussuusagut imaat una nummer 2. Taavalu sassi. Taavalu 10. Taakku annerusumik ingerlatsinerpaajugamik. Kisianni aamma una nummer seksimi kiatilik Joshua Jørgensen aallartikkaangami aqukkuminaattorujussuanngorpasittarpoq. Suu, tassa. Taamaakkami. Illuatungaani taanna taasat maluginiakkat GSS-imi nummer 12-imi kiatilik inuusuttoq Torben Thorsen. Saamiusoq malunnarpoq, saamissuarminik. Suu. Tassa saamiit aamma volleyballimi nalunartupilorujussuupput asserniarlugit. Aap. Ilikkarnikut tamakku. Taava una ilimanarpoq suli siunissami volleyballertaannariaruni pitsarujussuarmik inississinnaasoq. Saamiullunilu tassa pissanganarpoq taanna. Saamiit tassa ilungersunarnerulaartarput ilai, aat. Suu, tassa saamiit immikkuulaartuugamik. Ilaatigut asseruminaatupilorujussuupput. Ingammik ikani illuatungaani to-mi inissisimasartillutik. Taakani saamimmik patitsiniartarput. Nalunartorujussuuvoq. Mumipput 8-6 TVK-mut. Pissanganaq. Unammineq tamangajassua misilittakkatit pillugit oqaloqatigiinnaavikkatta massakkut aatsaat unamminermut saappugut. Suu. Uani qanormitami inerneqassava? Kisianni aamma illuatungaani saariaannaa uku pointinik nikingassutaasut annikitsuararsuupput. Suu, tassa qanoq iliallakkuninngaat mumeriaannarpoq aamma. Tassa arlaat uniallakkuni unittoortussaagami. Arsap kivinnginnissaa aamma pingaaruteqarpoq ilaa. Dommeri siggariaannaavoq kivissimagukku arsaq. Suu, tassa soorlu siullerpaamik attoranni apeqqutaavallaarneq ajorpoq. Kisianni aappassaani attoranni kivittoorlugu soorunami ingerlaannaq siggaatittussaavoq. Taavalu aamma marloriannginnissaa arsap. kivillugu. Aap. Ai, tassa uani Hævari nilliasut tusaarput. Nu taamaalippata qanoq pisoqassava? Tassa arlaata tiguniartussaagaluarpaa. Aap. Imaat. Kisianni aamma imaat. Tupinnanngilaq taamaattoqartarami ingammik pissangalaarsimagaanni. Soorlu. Illuatungaani immaqa pissangalaalersimariarami sakkukitsunnguamik illuanooqattaarpaa. Piumagunik patissinnaasaraluarpoq. Tassa ajornarnerpagaluarpoq patittaalluni. Illuanooriniarnissaa. Mianersulersoorluni ajorluinnartarami. Aamma. Inissiiniarsariniaraluarluni kisianni paani unioqattaarlugu. Aamma qinngarnarsisoq. Kisianni tassa suli GSS-ikkut una nukittoqutaat qeqqaniittoq. Jesper Vitjes. Naggataata taama taaneqartannguatsiarmat ippassarlu taama taajarpara. Vitjes. Allamiuorpasittoruna ilaa taanna. Tassa assiisoqarnissaanut aamma ataani piareersimasoqarnissaq aamma taanna pingaaruteqartarpoq, soorlu sikringimik taasarparput taanna asserterpat tigoriaanni tigusisussaq taanna amigaatigineqalaarpoq, eqqumaffiginitsuulaartarpaa taanna. Tassa tamarluinnarmi ukiut ingerlaneranni sungiusarusaagassaagamik tulleriiaarlugit tamaasa. Blokkiinerit, sikringernerit, smashiinerit tamakku. Tassa taamaammat pissittoqaleraangat, pissittussat tungaanukartarput taakkua sikringit, aat. Suu, tassa. Saassussiussat eqqaanut. Assertinnissaanut piareeriartorujuttarput taakku. Soorlu paarsisulersortarpagut paanimi. Taamaattoqarpoq kikkut sumiissanersut, kikkut siuaqqanerussanersut, saassussisoqarpat, kikkut tunuaqqanerussanersut, soorlu baglinjemi kikkut paarsissanersut. Taamatut inississornerusarput. Uani takusinnaavarput GSS-ikkut aqutsisoqarpoq oqalunneqarlutillu. TVK-kkut uani sanngeequtigivaa taamatut oqalunneqannginnertik avataaninngaanniit isiginnaarluni aamma sungiusaasoqannginnertik taanna immikkut. Suu, tassa taanna aamma amigaataanerujussuusoq. Avataani aqutsisoqalaarluni pitsaanerusarami aamma. Aaseqatigiinngitsuugallanneq. Suu. Pissangalaarnermi immaqa aamma taanna patsiseqalaarsinnaavoq. Daniel Lyberth aamma ukiorpaalunni liberotut misilittagartuunngornikuuvoq. Suu, tassa aamma nunanut allanut unammisartuni liberorisarluni pinikuugami. Uagut aamma ilagisarnikuullugulu arsartut. Qunusuitsorujussuuvoq pasippoq. Suu, sakkortoorujussuarmik patitatik qunuginagit tigusarpai. Aamma libero taamaattussiaasarami. Aap. Soorlu ippassaq nuannarineqartorujussuuvoq. Iserniutaa sakkortoorujussuarmik patitat illuinnarmini tigummagu. Inussivi qiimmaallatserujussuarpaa. Danielip. Smashiisut arlaatigut takunikuuiuk, Daniel? Suu, tassa qeqqani aamma saassussisartutut atornikuuaa. Aap. Aamma taamatulli mikigaluarluni. Uagutsitorluinnarli aamma saassussisartuunikuuvoq. Aap. Aamma taanna. Massakkut libero immaqa nuannarineruliinnarsimagunarpoq. Aap. Tassa piumaguni aamma saassusseriaannaaviugaluarpoq. 13-13. Julian Papi Kofoed. TVK-mi volleyballertillammaat ilaat. Femte sætimi imaattortannguatsiarpoq eqqaanerlunngikkukku soorlu naligiikkuni taamatut. Sittanertut ajugaalluni qaangeqattaallutik imminnut sittanimut killittannguatsiarpoq, sittani 16-imi ajugaasoqarnini. Aap. Qaamannguaq. Killeqartitaavoq. Taamannguatsiarpoq. Kisianni sæt nalinginnaasoq qanorsuaq ingerlasinnaavoq. Suu, marlunnik qaangerniussaaq. Suu. Sæt. GSS-ermiut qasserneqalaarnertik malugivaat. Aamma. Illuatungaanilu. 14-14, taava 16-imut ingerlassapput. Aajuna Josva Jørgensenip lorperniakkani iluatsinngitsuup allakkaa. Aamma eqqarsaatigilersorlugu illuatungit kukkussasut namminneq kukkunani taanna ajornerulaalertarami, ajorsisoortarami. Soorlu sakkugitsinnguamik illuatungaanerugutsigu neriulluta illuatungigut ajussasut. Taamatut soorlu patissinnaagaluarlugu nammineq. Match point. Ujarak Rosing Petersen. Illuatungaani tunniutiinnanngillat Josva Jørgensen. Pisseriarluni. Ajunngivissumik aamma Pilutap asseraluarpaa. 15-15. Sakkuitsuarannguamik illuatungaaneroqattaarpoq. Pilutaq sukataarluartorujussuuvoq. Pilutaq Lundblad. Fire iluatserusuttorujussuugamiuk nilliaqqippoq aamma iluatsillugulu. Aamma tassa sisamaraat. Taamaalilluni GSS maannamut suli immaqa ajorsartinneqarsimanngilaq. Suu, tassa taamannguatsiarpoq. Nitsinut ittuinnarluni. Tassa unammineq tulleq malinnaaffigisassarput maani GSS hold 2. Utoqqatserpunga, AVI-lu. Aallartileriarpata uteqqissaagut. Mika, qujanarujussuaq unamminerup tullianut illit unammeqataassaagut piareersartussaagut. Suu. Taamatut misilittakkaarneq avitseqatigatsigu qujanarujussuaq ingerlalluassaasi. Suu, ilissi qujan. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq.